Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya ada di Nipa-Nipa. Kali ini saya ingin melihat kolam regulasi yang ada di Nipa-Nipa ini. Simak video selanjutnya.